Noswaith dda, croeso i'r Oedfa'r Hwyr, croeso arbennig i Trystan, rwy'n chi gyd tîm fel fi wrth yn bodd. Gael gweld ti eto Trystan, ac yn ddiolchgar iawn i ddiw am ei ddioni, i at y ti, gan ateb gwyddiau, a wedi ti'n gryfhau ar ôl cael llawdriniaeth yn ystod yr haf, a roedd yn da bod ddim angen mwy o driniaeth arno ti. Felly, cofio amdano ti, cofio ni at y teulu yn Tregar a dros waith regwys yno hefyd. Edrych ymlaen i fod o dan dy wynedogaeth ti heno. Edrych drwy'r chwyddiadau'r wythnos, digwyddiadau fel arfer, ond tynnu sylw chi at yr un sydd ar y sgrin. Oes wedi gwneud taflenni, mae Nadolig yn dod iddyn nhw, a mae mis Rhagfyr yn ystod yr wythnos. Felly, mae yna rhestr hir o ddigwyddiadau wedi ei trefnu. Felly, dewch i'r blaen ar ddiwedd ac ewch y taflen gyda chi. Ni gyd gwyddio dros yr hyn sydd wedi ei trefnu. Ni'n gweld pobl yn dod mewn ato ni ac yn clywed am wir ystyr yn y Nadolig. Dewch ni droi at Dduw yn gweddi. Yn plygu pen yn dy flaen ti o Dduw ac yn dod hefyd at yr un sydd wedi dweud yr ydych yn credu yn ni, credwch yn ofinnau hefyd. Diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Diolch am ei eiriau. Diolch mae fe yw yr atgodiad a'r bywyd. A mae'n beth bynnag i ni yn byw iddo. Bod y cyfan yn y pen draw yn ofer, os nag yw'n bywyd ni wedi seilio ar yr yfengyl, ar yr arglwydd Iesu ei hun. Hon i yn gwyddio nawr arglwydd, ys bob un ohono ni sydd yma heno, bod ni yn ymateb i deiriau di, gan ddweud yr wyf fi yn credu. Gofyn ar ys bob un ohono ni o'r iengair hynna, yn gwyddio bod ti'n bydithio ni heno, yn helpu ni nawr, i ddarllen dair, a rydyn ni gymryd o eiriau o ddifri, a trwy dysgwyd, a ti'n cymhwyso y geiriau yna i'n colonia ni. Bydd gyda Trystan nawr i ni yn diolch i ti am ateb gwyddiau, ni'n diolch i ti amdano fe, ac yn diolch am y ffordd i ti wedi edrych ar ei olau yn ystod y misoedd diwethaf. Ni'n gwyddio nawr fydd yn parhau i gryfhau. Ac yn gwyddio dros Catherine, dros Elis a Siwan a Gosian hefyd. Yn gwyddio ar ei ti fyndithio nhw fel teulu ac ar ei ti weithio yn rhymus yn yr eglwys yna ac yn yr ardal yna i ddod a gobeith, lle dos na ddim gobeith. Ti ddangos i bobl yn y Nadolig yma, bod yna fywyd tragwyddol, bod yna oleuni go iawn, bod yna ystyr i fywyd yno ti dy hunan. Ni'n dod at y ti felly nawr yn gwybod bod ti'n gwybod pob peth amdano ni, ac yn gofyn ar y ti gwrdd a'n anghenion ni, yn gwybod mae'n angen mawr ni, a ar i ni i nesau ato ti, ac i gael yn santeiddio trwy dair ti. Ac byddai heno yn helpu ni wrth ni baratoi gyfer wythnos sydd o'n blaen i fyw yn bywydau i ti. Felly derbyn ni nawr. Gwydio'r semyr, fe bregethu Garwen Oedfan yn Tregar, bydde fe yn profi dyfendith i hefyd a grew sydd yn cwrdd yno hefyd. Byw gyda ni nawr, mae dde ni'n byw. Gan ei bod ni yn gallu dod at y tir fi. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, yswyth dda i chi. Mae'n hyfryd cael fod yn eich gwmni chi yma unwaith eto. Gai ddiolch i chi am y croeso. Gai diolch i chi hefyd am eich gwyddiau dros ni fel teulu yn ystod yr haf. Fe ges i bach o wyliau yng Nghaerdydd am ryw 5 diwrnod yn yr ysbyty. Ac bydd yr arglwydd yn drigarog iawn ac ni yn gwella. Ond diolch yn fawr i chi am eich gofal, am eich concern ac am eich gwyddiau drosto ni.
ni am ganu gyda'n gilydd, ni am ganu os chi'n defnyddio llyfr o Grym Mawl 2, geiriau ar y sgrin. Mawr yw yr arglwydd, rhif 36, mawr dy ffyddlondeb, fy niw yn dy nefoedd, triw dy addewid, bob amser i mi, cadar dy air, dy drigaredd ni fetha, ddoi heddiw'r un, a thragwyddol wyt ti. Chni sefyll i ddiolch i'r arglwydd am ei ffyddlondeb. Wel, os chi am droi dy fi i iair Duw hyn o'r Beibl, fyddwn ni'n troi i lyfr y Galarnad, Jeremia, a dwi ddim am fod yn ewn, ond fyddwn ni'n tybio fod y tudalennau ddim wedi cael eu troi yn aml iawn falle yng Galarnad Jeremia. Mae e'n lyfr, wel, yn y Beibl Cymraeg diwygedig newydd, Galarnad mae'n dweud, ond mwy na thebyg, bod ni methu bod yn 100%, ond mwy na thebyg mae Jeremia yn ddaru
ysgrifennu'r awdurdynol ysgrifennodd Galarnad. Ac mae'n lyfr sy'n dangos tristwch, dioddau pobl yr arglwydd wrth bod nhw yn gorfod dioddau fod Babylon, Nebuchadnezzar, wedi gorchfygu Jerusalem yn y flwyddyn 587. A beth sydd gyda chi yw 5 pennod o farddoniaeth yn disgrifio'r poen yna. Ac i ni'n mynd i neidio i fewn i ddarllen ychydig am y poen yna, ond hefyd i ddarllen felly rhai o'r nodau enwoca Galarnad hefyd. I ni am droi felly Galarnad pennod 3, ac i ni am ddechrau darllen yn adnod 16. Mae'r awdur, Jeremiah, yn sôn am i boen ac am y gyflafan, ac sut mae wedi bod yn lygydus i'r boen. Galarnad pennod 3 ac adnod 16, a ni'n mynd i ddarllen i gael blas o'r llyfr hyd adnod 100. Dyma air Duw. Torodd fy nanedd a cherig, a gwneud i mi grymu yn y lludw. Yr wyf wedi fy amddifadu o heddwch, anghofiais beth yw deioni, yn y dwedais diflannodd fy nerth, a hefyd fy ngobaith oddi wrth yr arglwydd. Cofiaf yn rhallod am crwydro, y wermod a'r bystl. Yr wyf fi'n ei gofio'n wastad, ac wedi fy ngarostwm. Meddyliaf yn wastad am hyn, ac felly disgwyliaf yn eiddgar. Nid oes terfyn ar gariad yr arglwydd, ac yn sicr, ni ffalla ei dosturiaethau. Y maint yn newydd bob bore, a mawr yw diffyddlondeb. Dwedais, yr arglwydd yw fy rhan. Am hynny, disgwyliaf wrtho. Da yw'r arglwydd i'r rhai sy'n gobeithio ynddo, i'r rhai sy'n ei geisio. Y mae'n dda disgwyl yn dawel am iachawdwriaeth yr arglwydd. Da yw bod un yn cymryd yr iau arno yng nghyfnod ei ieunctid. Boed iddo eistedd ar ei ben ei hun a bod yn dawel pan rhoddir i arno. Boed iddo osod ei unau yn y llwch, hwyrach fod gobaith iddo. Boed iddo roi ei rydd i'r un sy'n ei daro, a bod yn fodlon i dderbyn dirmig. Oherwydd, nid yw'r arglwydd yn gwrthod am byth. Iddo gystuddio, bydd yn trigyrhau yn ôl ei dysturi mawr, gan nad o'i fodd y mae'n dwy'n gofid ac yn cystuddio pobl. Sathru dan draed holl garcharorion y ddeiar a thaflio'r neilltu hawl rhywun ger bron y goruchaf a gwyrdroi achos, ond nid yw'r arglwydd yn sylwi ar hyn. Pwy all orchymyn i unrhyw beth ddigwydd, heb i'r arglwydd ei drefnu, ond nid o enau'r goruchaf y daw drwg a da. Sut y gall unrhyw un byw rwgnach, unrhyw feidrolyn yn erbyn ei gosb. Bydded i ni chwilio a phrofi ein ffyrdd, a dychwelyd yr arglwydd, a dyrchafu'n colonnau yn dwylo at ddew o'n y nefoedd. Yr ydym ni wedi troseddu a gwrthryfela, ac nid wyt wedi maddau. Yr wyt yn llawn dig ac yn unherlyd, yn lladd yn ddiarbed. Ymguddiais mewn cwmwl rhag i'n gweddi ddod atat. Gwnaethos ni'n ysbwriel ac yn garthion ymysg y bobloedd, y mae'n holl elynion yn gweiddi'n grwch yn unherbyn. Fe'n cawsom ein hunan mewn magl, dychryn a magl, hefyd mewn difrod a dinistyr. Y mae fy llyged yn ffrydiau o ddŵr, o achos dinistyr merch fy mhobol. Y mae'n diferu'n ddibaid, heb gael gorffwys, hyd oni edrychau'r arglwydd a gweld o'r nefoedd. Byddai di ddew i drigyrhau wrthyn ni, ac i fendithio ei air i ni heno. Ni am fynd yn ein blaenau ac i ni am ganu. Ni am ganu o'r llyfr y minnau. Mae rhaid i fi wneud cyfyddefiad. Dwi ddim wedi canu y minnau Cymraeg ers amser hir. Felly mae'n trid cael dod i'ch gweld chi, ond mae'n trid cael dod i ganu y minnau Cymraeg hefyd. A felly, fi wedi cael dewis y minnau Cymraeg ni am ganu hefyd. A fi'n mynd i ganu hon gyda'n gilydd heno, 2-3-3, y bugail mwyn, o'r nef a ddaeth i lawr, i geisio'i braidd trwy'r erchyll anial mawr, ei fywyd roes, yn aberth yn ei lle, a'i crwydrad hwydd i alwyd arno fe. O'm crwydrad o baradwys daeth i'm hôl, yn dirion iawn ddim dygodd yn ei gôl, dos neb a wyr ond ef, y bugel mawr.
fa faint fy'n crwydro hynny hyd yn awr. A'i hyfryd lais, ddim harwen yn y blaen, cyd-ymaith ydyw, yn y dŵr a'r tân rhag pob rhyw ddrwg, yn nyffring angau di pwy arall fydd, y nodded i my fi, pan a fi dref i'r hyfryd gorlan fri. Ni chrwydraf mwy, oddi wrth fy migael ci. Chi'n disgwyl mlaen i hynny? Yn y ddydd yn mynd i ddod i'r Gristion, ni ddim yn crwydro mwyach. Sgofio'r daith, a'i holl ffyddlondeb ef, fi seini a'i glod, i entrych nef y nef. Ych ni sefyll i ganu dyn gilydd 2, 3, 3. Ni weddio gyda'n gilydd, gadewch i ni gydweddio. O, arglwydd ein Duw, ni'n dod ger dy frond i hyn ac ni'n dod gan ddiolch am y fraint sydd gyda ni o dy foli di, o dy fawrygu di. O, Dduw, ti y Duw sydd yn gyflawn ohono ti dy hun, ti y Duw sydd yn dad, mab ag ysbryd glân. Ti y Duw sydd heb ddechrau ac heb ddiwedd. Does dim angen o gwbl ein moliant ni arna ti. Ti'n gyflam ohono dy hun, ond o,
y fath fraint sydd gyda ni heno. Ein bod ni'n cael dod i ddawrygu di, i ddfoli di. Ac arglwydd fel yr ydyn ni wedi canu'n barod, i ni yn diolch i ti. Mae ti sydd wedi symud y rhwystrau i ni gael dy addoli di heno. O arglwydd ein tad, rwy ti yn ddiw sanctydd, rwy ti yn ddiw glân, yn ddiw perffaith. Ac arglwydd pan bod ni'n naturiol, yn cael gwybod rhywbeth am dy sancteiddrwydd di, mae'n pyr i dychryn i ni arglwydd oherwydd ein bod ni'n sylweddoli yn naturiol, mae pechaduriad i ni arglwydd, i ni'n sylweddoli yn naturiol. Ein bod ni ar goll, yn lwyr drwedig yn ein pechodau ni yn hunain. Arglwydd i ni methu cadw'n safonau'n hunain, heb feddwl na siarad am dy safonau perffaith glân di. Ond arglwydd, diolch i ti. Diolch i ti am y bugel mwyn. Diolch i ti fod ti yn dy fawr rhyfeddol gariad. Wedi trefnu fod dy fab yn gadael ysblander yn efoedd. Ac yn dod, fel byddwn ni yn dathlu unwaith eto fel baban bach. Arglwydd mae ti hwnt i'n deall ni, ti'n hwnt i'r diriadaeth ni. Trwy y mab fe nes ti drefnu a creu pob dim. Y mab sydd oedd ac sydd yn cynnal y bydysawd a'r cosmos. A'r mab yna yn dod yn faban bach, yn gorfod dibynnu ar ei fam. O arglwydd, dim ond ti allai drefnu y fath iachawdwriaeth. I ni'n diolch i ti am ein gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch i ti i fod wedi demptio ym mhob ffordd posib. Arglwydd, rwy ti'n gwybod am yr wythnos sydd wedi mynd heibio. Rwy ti'n gwybod am y profedigaethau a'r temptasiynau sydd wedi bod arno ni. Pethau anodd sydd wedi digwydd i ni. Arglwydd, rwy ti'n gwybod yn barod am yr wythnos sydd o'n blaen ni. Ac arglwydd, i ni'n diolch i ti. Na dy fod ti ddim ond yn gwybod amdani nhw, ond am person yr arglwydd Iesu Grist. Dy fod ti'n gallu cydymdeimlo â ni, yn wedi profi y gorthymderau hynny, a wedi profi'r temptasiynau hynny. Ond Dduw ein tad, i ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. I fod e'n debyg i ni, i fod wedi profi'r temptasiynau hynny, i ni hefyd yn diolch i ti fod e'n mor wahanol i ni, i fod e'n ddibechod, ac i fod arglwydd heb ildio o gwbl i bechod. Hwn yw fy mab, yn yr hwn yr wyf yn fodlon. Diolch i ti am yr arglwydd Iesu. Diolch i ti fod e'n wirfoddol wedi rhoi i fywyd i lawr ar Galfaria. Diolch i ti fod e wedi bodloni, i fyddod hyd ange ar groes. Arglwydd ein Duw ar y groes. Helpa ni unwaith eto i gofio ac i sylweddoli fod ein holl bychodau ni, y cyfan ohonyn nhw wedi gyfri iddo fe. Arglwydd, mae hyn yn rhyfeddol, pa fath gariad yw hyn? Does dim cariad tebyg iddo fe yn ein byd ni. Mae pob cariad hyn yn y gorau yn ein byd ni, mae yna rhyw dro, mae yna rhyw hunanoldeb yn perthyn iddo fe. Ond nid y gariad i. Tra roedd ddim eto yn bechaduriad, bu Crist farw drosto ni. Dduw ein tad, diolch i ti. Diolch i ti. Diolch i ti am y geiriau byth gofiadwy rhyfeddol yna am y gair gorffennwyd. Fod ein holl bechodau ni wedi ddelio â nhw. Arglwydd, wyt ti'n gwybod amdano ni? Arglwydd, wyt ti'n gwybod am yr wythnos wel? Does dim angen mynd nôl wythnos, wyt ti'n gwybod am heddi, arglwydd? Sut yr ydyn ni wedi methu? Ond i ni'n diolch i ti am y gair gorffennwyd nhw. Fod ein holl bechodau ni, hyd yn oed rai heddi, wedi ddelio ag unwaith ac yn byth ar y groes. Ni'n cyffesu ein pechodau arglwydd, yn gofyn am fyddeiant. Does dim esgus gyda ni. Ac eto i ni'n diolch i ti am y gorffennwyd yna fi ar Galfaria, ac i ni'n diolch i ti am sul, am ddi-sul, ble ni'n gallu cael ein atgoffa fod yr arglwydd Iesu Grist wedi atgyfodi yn fyw o'r bedd, ble ni'n cael ein atgoffa fod gyda ni weredwr buddigoliaethus. Arglwydd, fel ni'n sôn, i ddim yn siŵr beth sy'n mynd i ddigwydd yr wythnos yma. Mae gyda ni gynlluniau, ond arglwydd, yn dylaw di mae'n amserau ni, a ty beth y ddaw yr wythnos yma, helpa i ni gofio y bod ni'n cerdded drwy'r wythnos yma gyda'n gwaredwr ni sydd wedi atgyfodi. Ac arglwydd, efallai fydd yna bethau anodd yn ein disgwyl ni o'r wythnos yma.
Ond o Dduw ein tad, helpa ni gofio am y bedd gwag. I ni yn diolch i ti hyn o fod yr arglwydd Iesu Grist, fod e wedi gyfodi ac fod e wedi ddyrchafu'r nefodd, ac fod e'n eiriol drosto ni, ac fod e'n eiriol i ti o dad, a fod ti wrth dy fodd yn gwrando arno fe. Fod e'n henwe ni yn dod o fflan di heno. Arglwydd falle bod yna bethau yn ein plith ni, maen nhw'n rhy breifat, maen nhw'n rhy sensitif yn ei rhannu gyda phawb a phopeth, ond arglwydd wyt ti'n ei gwybod nhw. Ac mae'r arglwydd Iesu yn dod yn nhw ger dyfrondi, falle ein bod ni'n cael ein anodd adre, ac o ddydd i wyddio. O arglwydd, diolch i ti fod yna un sydd bob amser yn gwyddio ar ein rhannu, yr arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd i ni yn diolch oherwydd fod yr arglwydd Iesu wedi gyfodi, wedi esgyn i'r ef. Ni'n diolch i ti fod yr ysbryd glân, dy fod ti wedi rhoid yr ysbryd. Mae'n ni'n brawf o hynny hyn o arglwydd, fydden ni ddim yma, ond i bai am waith dy ysbryd glân. Arglwydd, ni wedi bod yn canu am grwydro, rwyt ti'n gwybod amdano ni, pobl sy'n crwydro i ni ar y gorau. Ac eto ni'n diolch i ti am waith dy lan ysbryd ni, di, yn ein tynnu ni ata ti, yn y cynhesu ein colonnau ni. O arglwydd, ni yn sicr ddim eisiau glywed rhyw llais dynol hyn, ond ni ddim eisiau clywed just rhyw bregaeth. Ni'n gofyn arglwydd arna ti drigarhau, ac yn rym dy lan ysbryd i ti gymryd o'r gair, ac i'w blannu yn ein colonnau ni. Fel beth bynnag a ddaw ar ein rhan i'r wythnos yma, yn bod ni'n gallu cofio nôl i'r amser yma, gwybod dy fod ti gyda ni, dy fod ti yn ffyddlon, fod dy gariad di yn ddibaid tuag ato ni. Arglwydd, rwy ti'n gwybod ein gorthrymderau ni, a wneud i'n cadw ni. Rwy ti'n gwybod am ein galar ni, a wneud i godi ein pen ni, at ein gweredwr buddigolaethus. Ac arglwydd, ni'n cyflwyno'r ddinas yma i ti. Ni'n dod ger dyfrondi ac yn cyflwyno'r miloedd o Gymru Cymraeg sydd yn y ddinas yma. Ac yn gweddio arglwydd, yn gweddio arna ti i drigarhau. O Dduw ein tad, i ni fel cenedl wedi troi ein cefn oddi wrth i ti. Ac i ni'n medu yr hyn i ni wedi hau ac mae e'n drychu'n ebus. Ond o arglwydd, yn dy lyd, a wneud i gofio dy drigaredd ac yn gyflwyno'r eglwys hon yn gyflwyno emyr a'r hyneriad a'r aelodau, gofyn ti fod gyda nhw, i'w cadw nhw, yn gofyn am eu tystiolaeth nhw ac am bob ymgais gyda'r eglwys i estyn allan ac i ddyrchafu'r arglwydd Iesu Grist. O arglwydd, a wneud i drigarhau, a wneud i ddwy'n clod i ddenw, a wneud i fel bod Cymru Cymraeg y ddinas yma'n gwybod, mae ti sydd ddew, fod na weredwr, fod na iachawdwriaeth, a wneud i gerdded yng ngrym yr ysbryd drwy'r strydoedd hyn. Arglwydd, i ni dod ger dyfrondi'n dlawd, does dim byd gyda ni gynnig i ti heno. Ond i ni'n dod ata ti'n hyderus, oherwydd dy fod ti a fod gyda ti bob peth i gynnig i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Cymer y mawr o'r clod felly arglwydd, i ddenw di yn unig. Amen. Amen. Wel, cyn bod ni'n dod i edrych ar yr adnodau yna yn Galarnad, i ni am ganu eto o Grym Mawl 2, gytgan fer ffyddlon 1, rhif 23 os chi'n defnyddio'r llyfrau, ffyddlon 1, di gyfnewid, oesol 1, ti yw craig fy hedd, arna ti rwy'n dibynnu. Gan fod Duw yn ffyddlon yn ddigyfnewid, yn oesol yn graig ein hedd, i ni'n gallu galw arno fe, drychefn a thrychefn. Ti yw fy nghraig, pan ddaw trafferthion, fe'n deulu'n dyn pan lithra fi, gydol y storm, dy gariad yw'r angor, mae'n ngobeth yn o ti yn llwyr. Newch ni sefyll i ganu.
Wel, trwch gyda fi i'r Galarnad, Galarnad y Jeremiah. Ac fi'n gobeithio bod e'n amlwg i chi pa adnodau benodol ni'n mynd i fod yn edrych arno, adnodau 22 a 23 mewn munud. Yn ein tŷ ni, yn wedig pan oedd Elis yn ifancach, oedd Bear Grylls, yr anturiaethwr, yn arwr. A dwi'n cofio eistedd gydag Elis un tro ac edrych ar un o'r raglenni Bear Grylls ac oedd e'n yr anialwch. Ac oedd ganddo fe ddim byd i yfed. Ac fe nath e ddarganfod, darganfod croen neidr. A na i drial bod mor chwythus y gallai fod, ond oedd ganddo fe ddim byd i yfed, ac felly fe nath e, wel, mewn i'r croen neidr, ac yfed hwnna. Ac o'n i'n edrych ar y dyn yma, mae'r dyn yma'n gwbl wallgo, yn orffwy. Mae'n bod yn gwneud unrhyw beth ar gyfer y teledu. Unrhyw beth mewn i enw adloniant. Wel heno, i ni'n mynd nôl i Jerusalem, mewn amser i Jerusalem, i 587 cyn Crist. Mae Nebuchadnezzar, brenin Babylon, wedi dymchwel. Wedi gosod gwarchau ar Jerusalem ac erbyn 587, mae e wedi dymchwel, wedi conqueri Jerusalem yn llwyr. A chi'n gwybod, pe bai na setiau teledu yn 587, pe bai'r bobl yn edrych ar Bear Grylls yn neud i orffwylledd, bydden nhw ddim yn gweld e fel unrhyw fath o adloniant. Bydden nhw ddim yn tynnu anal mewn gwirionedd. Bydden nhw'n gweld e fel rhan o'i bywyd dyddiol. Oherwydd yn Jerusalem, 587, does dim Domino's Pizza, does dim siop slods, does dim byd i fwyta, heblaw, wel, na i adael eich dychymyg. Oedd hyd yn oed canibaliaeth bwyta i gilydd yn digwydd yna. Mae dioddau pobl ddew yn erchill yna. Ac yn llyfr y Galarnad, i ni'n cael mewn ffordd barddoniaeth hanes y dioddau yna. A reit yng nghanol y llyfr y Galarnad, mae 5 pennod fel yn dweud, reit yn y canol, a fi'n credu bod hyn yn arwyddocawol, oherwydd fod e'n dangos ni beth sydd yng nghanol cymeriad Duw, reit yng nghanol y llyfr, i ni'n cael yr adnodau yma. Galarnad, pennod 3 ac adnod newydd, ddechrau 21, meddyliaf yn wastad am hyn, ac felly disgwyliaf yn eiddgar. Nid oes terfyn ar gariad yr arglwydd, ac yn sicr, ni ffallai dostiwriaethau, y maent yn newydd bob bore a mawr diffyddlondeb. Dywedais yr arglwydd yw fy rhan, am hynny disgwyliaf wrtho. Llyfr y Galarnad yn dysgu ni yng nghanol tywyllwch didew dioddefent pobl yr arglwydd. Mae cariad Duw,
ei dosturiaethau, ei ffyddlondeb yn disgleirio'n llachar. Yn y noson ddiaf i bobl Dduw, mae seren daioni Duw dal i ddisgleirio. Ac wrth i ni edrych ar yr adnodau yma yn benodol, adnodau 22 a 23 o Galarnad penod 3, ac i ni am weld daioni Duw yn disgleirio yn y tywyllwch, i ni am sylwi ar 3 pheth. Y peth cyntaf ni am sylwi arno yw y sefyllfa amhosib, yn ail i ni am sylweddoli ar y dasg amhosib, ac yn drydydd i ni am sylweddoli sut i ddisgwyl wrth yr arglwydd. Yn gyntaf felly, y sefyllfa amhosib. Os i ni'n mynd i ystyried ac os i ni'n weld pa mor ddisglair mae daioni yr arglwydd yn disgleirio, pa mor ddisglair mae gariadau, mae dosturiaethau, ffyddlondeb yn disgleirio'n rhannol y tywyllwch, wel yn gyntaf, i ni'n gorfod gweld fan hyn yn Jerusalem pa mor ofnadwy oedd y dioddau. I ni'n gorfod gweld y sefyllfa amhosib roedden nhw'n byw ynddo. Ac mae'n gwbl amlwg wrth i chi ddarllen y Galarnad, mae hanes neu mae tystiolaeth llygad dist sydd gyda chi fan hyn. Mae'r awdur, mae'r bardd, oedd e yno yn gweld dioddefaint Jerusalem wrth i Babylon gipio'r ddinas yn 587. Mae e wedi i dorri. Mae rhai o'r adnodau yn ddirdynol wrth iddo fe ddisgrifio ei ddioddefant. Adnod 16 enghraifft, torrodd fy nanedd a cherrig a gwneud im i grymu yn y lludw, yr oedd wedi fy amddifadu o heddwch, anghofiais beth oedd daioni. Hynny yw, nid wedi mynd yn ymau fel petai o hebu i ryw orsaf radio neu ryw raglen newyddio, na, mae ei hun yn rhan o'r dioddau. Y newyn sydd ynddo, Babylon wedi llosgu'r ddinas yn ilw, Babylon wedi llosgu'r deml hefyd, mae ei fochau fe yn wlyb gyda'i ddagrau fe. Chi'n mynd mlaen i adnod 48, mae fy llyged yn ffrydio o ddŵr o achos dinistyr merch fy mhobol. Mae e'n dioddau. Ac efallai'r hyn sydd yn fwyaf truenus am y dioddau yma, ac efallai i'r awdur, yw nad oedd y dioddau yma, nad oedd rhaid i'r dioddau yma ddigwydd, oedd e ddim yn anorfod. Gallai fod wedi ysgoi y dioddefaint yma. Mae'n ni gofio bod ni'n darllen y Beibl fan hyn, yr Hen Testament, a bod ni'n darllen am y berthynas rhwnt yr arglwydd a'i bobl, rhwnt yr arglwydd ag Israel, ac yn arbennig fan hyn, Juda. Ni'n cofio fod Duw wedi achub i bobl o'r Aifft. Mae wedi dod yn nhw i wlad Canan, ond reit ar y cychwyn oedd e wedi rhybyddio nhw. Chi'n troi i benodau fel Deuteronomi yn penod 29, pe bai nhw ddim yn gwrando i'r arglwydd, pe bai nhw'n troi at dduwiau'r genhedloedd, fydde na farn yn dod, fydde na genhedloedd eraill yn dod ar eu pennau nhw. Ac wrth i chi gerdded drwy'r Hen Testament, dyw'r bobl ddim yn gwrando i Dduw. Tro ar ôl tro, maen nhw'n mynd ar ôl diwiau eraill. Maen nhw'n dweud yn diwedd gormod o bwdyn dagydd gi. Wel, mae'r bobl yma eisiau pwdyn. Maen nhw eisiau, dyn ni'n bobl Dduw. Dyn ni'n bobl yr arglwydd, ond ni'n eisiau bach o'r Duw yna, ac ni'n eisiau bach o'r Duw yna, a wneith na ddim drwg o gwbl. Ac o achos bod yr arglwydd yn caru bobl, mae'n amyneddgar gyda nhw. Mae'n danfon proffwyd ar ôl proffwyd. Eseia, er enghraifft, Jeremiah fan hyn, i rybyddio'r bobl. I ofyn iddyn nhw i edifarhau, i droi oddi wrth i pechod, i droi oddi wrth i pechod, ac i ofyn am fyddeiant. Ac fod na weddill ffyddlon ar y cyfan, dyw'r mwyafrif ddim yn gwrando ar Dduw. Ac felly mae Jerusalem mewn lludw yn 587. A ddodd y lludw na, dinas na, dylse fe ddim wedi sioc i'r bobl. O Dduw wedi i rhybyddio nhw heb wrando, ac mae'n siŵr mae'r dioddau gweitha yw'r ffaith gallid fod wedi ysgoi y dioddefaint yma. Wrth fod Jerusalem a'i waliau wedi ysgyrnygu'r llawr, trysorau'r deml wedi mynd i ffwrdd a'r deml ei hun yn ilw. Gallid fod i ysgoi hynny. Nawr, i ni ddiolchgar am ymynedd yr arglwydd sy'n gato ni. Ond mae'n gwestiwn ni fel pobl yr arglwydd, mae'n gwestiwn ni fi ydw e. Ydw i'n gwrando ar rhybyddion yr arglwydd?
ydw i'n byw mor agos i'r arglwydd a ddylsen i fod, neu ydw i hefyd gormod y bwdyn dageth gi, bach o'r diw yma, bach o'r peth yna, a bod yr arglwydd ddim yn cael ei le blaenorol, i le blaenllaw. O, i'n unau hefyd droi. Os ddim un wath yn cerdded yn bell, oedd i ffwrdd oddi wrth yr arglwydd a sylweddoli, doedd ddim rhaid i fod fel hyn. Ond yn syth wedi ni ddweud hynny, am y dioddau a fod yn gallu ysgoi'r dioddau, mae rhaid i ni fod yn ofalus hefyd wrth ddarllen yr adnodau yma ac wrth ddarllen yr hanes yma yn Galarnad. Oherwydd ni yn darllen am gyfri unigryw o beth mae'r arglwydd yn gwneud gyda'i bobl fan hyn. Yn 5.7, Duw yn delio â'i bobl drwy adael i Nebuchadnezzar a Babylon ddod. Mae'n hanes unigryw yn rhan o ddelio Duw gyda'i bobl. Mae hyd yr arglwydd yn cael ei dywallt ar ei bobl anifydd. A pan bod hyn yn bwysig, wel, mae yna bethau anodd yn digwydd mewn bywyd. Mae yna profedigaethau, mae yna salwch, mae yna pob mathau bethau. Ac fel y gweinidog, un o'r bethau mae pobl yn gofyn i fi'n aml iawn, ydy Duw yn fy nghosbi? Ac mae yna beryg yn oes, chi'n darllen Galarnad, chi'n darllen am Jerusalem 5.7, oedd pobl yr arglwydd wedi bod yn anffyddlon, a mae Duw yn eu cosbi nhw, wel, dwi'n dioddau nawr, oeddi hynny'n digwydd i fi. Ond chi'n meddwl, mae rhaid i fod yn ofalus. Dyn ni ddim yn cymharu tebyg wrth i debyg. Yn 5.7 yn Jerusalem, oedd e'n gyfnod ac yn hanes unigryw o gynllun yn y diwedd iachawdwriaeth yw ar gyfer ei bobl. Mae hyd yr arglwydd yn syrthio ar ei bobl. Ie, bydden ni'n dadle, mae hyd yr arglwydd yn syrthio ar ei bobl yn Jerusalem yn 5.7. Ond hefyd, i ni'n byw mewn dydd, pan i ni'n edrych yn ôl, pan ddari hyd yr arglwydd syrthio yn derfynol fel petai yn Jerusalem. Ar yr arglwydd Iesu Grist, unwaith ac yn byth, fe yw ein haberth ni. Fe sy'n cymryd hyd yr arglwydd yw yn ei lle ni. Fe ddwedodd gorffennwyd. Nawr, peidiwch y cam ddeall mae'r arglwydd yn disgyblu i bobl yn ein dioddefaint ni. Mae e'n dysgu ac yn caniatáu ni fynd drwy bethau anodd iawn mwyn ein sancteiddio ni. Ac eto mae e'n wahanol i'r hyn sy'n digwydd fan hyn. Oherwydd fod e'n hyd yr arglwydd wedi dalu unwaith ac am byth ar y groes. Ond yn ail hefyd, mae yna wahanol fathau o ddioddefant. Be dwi'n ei olygu? Wel, fan hyn yn Galarnad, mae gyda chi bobl yr arglwydd yn dioddau barn a hyd yr arglwydd o achos i pechod. Ond meddylwch chi am lyfr Job. Mae Job yn dioddau. Yn dioddau'n erchill, bydde yna ddagre ar fochau Job, gryddi o ddagre ar fochau Job. Oedd Job yn anffyddlon i'r arglwydd? Ddim yn gwybod. Oedd Job yn ffyddlon i'r arglwydd, ac eto mae e'n dioddau. Mae e'n dioddau nad oedd e wedi bod yn anffyddlon i'r arglwydd. Ac felly mae yna ddau lyfr, dim ond dau fan hyn, ond mwy o enghreifftiau yn y Beibl, Job a Galarnad, lle mae yna ddioddefant ofnadw, ac eto mae'r achosion am y dioddefant yna yn wahanol i'w gilydd. Ond beth bynnag yr achos, falle dyma'r grened pan bod ni'n meddwl am ddioddefant y saint. Dyma'r grened. Beth bynnag yr achos, mae Duw yn sofran dros ein dioddefant ni. Mae Duw yn ben dros ein dioddefant ni. Pan bod ni yn mynd trwy'r felyn, dydy Duw ddim wedi colli reolaeth. Gwrandewch ar Jeremia fan hyn, adnod 13. A nelodd seithau ei gawell, a'i trywanu yn perfeddion. A roedden nhw'n giff gwawd i'r holl bobl, yn destun caneuon gwatwarus drwy'r dydd. Llanwodd fi a chwerder a meddwi ar wermod. Am bwy mae'n siarad? Mae'n siarad am yr arglwydd Dduw. Nawr, mae emosiynau Jeremia yn gignoeth fan hyn. Ond mae'n gysur fan hyn yn does e. Mae'r arglwydd yn gwrando ar Jeremia. Mae Jeremia yn cael mynd â'i gwyn, ac ambell waith fi'n credu, tas e pobl fel Jeremia a Job yn cerdded aelodau ni fel eglwysi, bydd yn siŵr bydden ni'n gwybod beth i wneud â nhw. Ond mae'r arglwydd yn dyner, yn rigarog, yn gwrando wrthyn nhw. A mae'n gysur fan yna. A mae'r cysur chi'n gweld fan hyn yw fod yr arglwydd yn gwrando bod ni'n cael mynd yn cwyn ato fe, ond y cysur yw hefyd, mae'r arglwydd sydd yn rheoli hyd yn oed dros dioddefaint y saint fan hyn. Dyw Jeremia ddim yn credu mae rhyw ddamwen yw hyn. Na, mae'n credu mae'r arglwydd sy'n rheoli hyn yn llwyr.
Ac mae yna'n gysur, chi'n gweld. Mae yna'n gysur oherwydd mae yn golygu bod ein dioddefaint ni ddim yn ddibwys. Mae e'n golygu, er felly bod chi ffili deall beth sy'n digwydd, mae e'n golygu fod Duw a trefen, ac mae e'n golygu fod Duw yn ei gariad yn gallu dod yn ei trwy'r dioddefaint yna at ei fwriadau da. Ond, wedi dweud hynny, mae'n ei fod yn ofalus. Mae yna wahaniaeth yn dros fod yr arglwydd yn sofran, ac i fod e'n uniongyrchol, ar fai fel petai, neu uniongyrchol yn achosi dioddefaint. Nawr, fi'n gwybod fod y rhai yno chi wedi bod yn athrawon mathemateg, ac fi'n siŵr o'ch chi'n athrawon mathemateg caredig. Doedd mathemateg y funud ddim yn dod yn ein blaen yn dda iawn. A fi eisiau chi ddychmygu rhyw athro mathemateg, ni'n alw fe Mr Smith, ac mae fe eisiau i'r plant i ddioddau, felly mae'n dysgu equations iddyn nhw. Pwy sydd yn gyfrifol am y wers mathemateg yna? Wel, Mr Smith. Fe sy'n gyfrifol. Ond, tasach chi'n agor y drws ac yn mynd lawr y corridor, fe welech chi enw arall, Mrs Cadwaladr, prif athrawes. Hynny yw, hi sydd yn rheoli'r ysgol gyfan nawr, mae'n hawdd pentyrru a chwilio am dyllau yn y darlun yna. Ond mae'n dangos ni ar elfen, just elfen dynol, fod yna wahaniaeth mewn rheolaeth lwyr a bod yn uniongyrchol gyfrifol. Pwy achosodd y dioddefent yn Jerusalem yn 587? Wel, Nebuchadnezzar, a'i fyddu. Ac eto ar yr un pryd, mae Duw mewn rheolaeth llwyr. Chi'n gweld y cysur fan yna yw, fan bod ni yn mynd trwy'r felyn, pan dydw i ddim yn deall beth sy'n digwydd. Dyw e ddim yn ddibwrpas. I ni'n byw mewn cymdeithas sydd yn dweud ni'n credu mewn Duw, ni ddim yn syni dim byd ohono fe. Ond pan bod yna ddioddefent, beth yw'r pwrpas i hynny? Beth yw'r cysur iddo fe? Dos na ddim. Yw hap y chwarae yw'r cyfan. I fod yn anodd deall, mae y Galarnad yn gweld yn llwyr, nie'r arglwydd sydd yn rheoli. Mae Jeremia yn mynd a'i gwyn at yr arglwydd, a mae'r arglwydd yn drigarog yn gwrando. Ac felly, gan mae'r arglwydd sydd yn drigarog yn gwrando ac yn rheoli, mae yna bwrpas hyd yn oed i'r dioddefent yna. A felly bych chi'n meddwl, wel, o'n i wedi gobeithio bod ni'n mynd i glywed rhyw eirio o gysur. Ac i ni mynd i'n munud, ond heb i chi weld y dioddefent, heb i chi weld pa mor dywyll yw pethau, heb i ni weld sefyllfa amhosib, i ni erioed, ni ddim yn mynd i fedru deall gogoniant yr arglwydd yn ei gariad, yn ei dystioraethau a'i ffyddlondeb. Mae llawer oerach yn Tredegar i Gaerdydd, 5 gradd yn oerach mewn gwirionedd. Ond un o'r pethau braf o byw yn Tredegar yw fod dim dych chi llygredd golau. A chi edrych i'r awyr yn y nos, a'r noson glir, yn wedyn yn y geia, a het yn dyn a'ch mech pen, a chi'n edrych i'r awyr, chi'n gweld tywyllwch y nos. Ond chi hefyd yn y tywyllwch yna'n gweld y ser yn disgleirion llachar. Yn Jerusalem, mae'n sefyllfa anodd, mae'n dywyll, ond eto mae seren, daioni Duw yn disgleirio. Ac felly mae'n ni symud mlaen o edrych ar y sefyllfa amhosib, a ni'n symud mlaen yn ai edrych ar y dasg amhosib. Beth yw'r dasg amhosib sydd yn fan hyn yng Galarnad Jeremia? Wel, dyma fe. Nid oes terfyn ar gariad yr arglwydd, ac yn sicr ni ffallai dystioraethau, y maent yn newydd bob bore a mawr yw diffyddlondeb. Beth yw'r dasg amhosib? Y dasg amhosib yw hyn. Fod hi'n amhosibl i'r arglwydd i beidio a dangos i gariad tuag at ei bobl. Mae'n amhosibl i'r arglwydd i derfynu fel petai, i dynnu llinell dan ei bobl, wel, dyna ni wedi cael digon, dwi'n mam wneud dim byd ahonyn nhw. Dim byd. Na, medde Jeremia, nid oes terfyn ar gariad yr arglwydd. Mae'n amhosibl iddo fe i beidio ac i rwystro i gariad tuag at i bobl. A pan bod ni'n sôn am gariad fan hyn, i ni yn sôn am gariad yn cyd-destun cyfamod Duw. Cyfamod Duw, beth yw cyfamod? Cyfamod yw cytundeb rhwng ddwy blaid. Ond pan bod ni'n sôn am cyfamod yr arglwydd, i ni ddim yn gyfartal o gwbl y cytundeb yna. Nid ni sydd wedi symud ato fe, ond Duw yn llwyr sydd wedi symud ato ni. A Duw yn ei ras wedi clymyd ei hun at ei bobl.
ac wedi dweud i chi'n eiddo i fi, a dwi'n eiddo i chi, a gall e ddim torri'r cyfamod yna, gall e ddim torri o gwbl y ffaith i fod wedi gosod i sel, i gariad at i bobl, mae'n amhosib iddo fe wneud hynny. Dim bod fi'n edrych lot ar Hollywood ac yn deall lot am Hollywood, ond mae'n debyg pan bod rhai o'r ser mewn priodi yn Hollywood, cyn iddyn nhw briodi, maen nhw'n cael fel mae'r Sais yn dweud, rhyw contract, rhyw pre-nuptial. Hynny yw, mae'n rhyw get-out clause cyn iddyn nhw briodi. Anghyfamod Duw gyda'i bobl. Does na ddim pre-nuptial. Does na ddim get-out clause o ochr Duw. Nid oes terfyn ar gariad yr arglwydd. Ga i ofyn i chi yno, wrth ochr pa seren ydych chi'n hongi yn eich gobeith arno? Ar pa seren ydych chi'n hongi yn eich gobeith? Cyfri banc? Eich cartre chi, eich hobïau chi, eich tŷ chi, eich iechyd chi? Mae pob un o'r reina yn dod i ben. Ond medde'r Galarnad, nid oes terfyn ar gariad yr arglwydd. Mae'n dasg amhosibl i'r arglwydd i dorri i gariad rhag i bobl. Ac mae'n arwain ni at yr ail beth sydd yma wrth gwrs, ac yn sicr ni phallai dosturiaethau. Ystyr y gair tosturiaethau fan hyn yw Duw yn ei dynerwch yn symud tuag at i bobl. Mae'n dasg amhosibl i Dduw i beidio yn ei dynerwch i symud tuag at i bobl. Ac o achos tynerwch calon yr arglwydd tuag at i bobl, mae e bob tro yn mynd i fynd yr filltir ychwanegol at i bobl. Dyw i dosturiaethau fe. Dyn nhw byth yn pallu. Ac mae dosturiaethau fe, ac mae gariadau, beth sy'n wir amdanyn nhw, y maent yn newydd bob bore. Mae bore dy llun gallu bod yn bore anodd yn dyw i. Dim bach fel rhyw fath o Groundhog Day. Ac mae bore dim wrth yn dod, hwnna'r un peth. Ond chi'n bod, pan ni'n meddwl am fod tosturiaethau chariad yr arglwydd yn newydd bob bore, beth mae'n golygu yw hyn, nid rhyw Groundhog Day o bore ar ôl bore ar ôl bore, ond yn ddynol i ni'n meddwl am bob bore yn dilyn i'w gilydd, beth mae hyn yn ei golygu yw hyn. Mae cariad Duw bown o ddod at i bobl, yn sicr i dosturiaethau yn bown i ddod at i bobl, fel mae bob bore newydd yn dod. Bydd hi'n bore dy llun fori os dyw e fynd. Bydd cariad a thosturiaethau yr arglwydd yn newydd i chi. Bydd hi'n bore dy mawrth os dyw e fynd. Bydd cariad a thosturiaethau yr arglwydd gyda chi. Bob bore. Ac maen nhw'n ffres bob bore. Amser bod chi'n mynd ar eich chwiliau i'r lefel Ffrainc, a chi'n mynd i'r boulangerie, a chi'n arogli'r bara ffres newydd yna bob bore. Mae cariad yr arglwydd. Mae dosturiaethau fe'n ffres bob bore. I chi beth yn diflasu o'i gariad o'i dosturiaethau fe. A falle bydde rhywun yn gweithio, ond Trystan, ti ddim yn gwybod beth sydd gyda fi bore dy llun. Ti ddim yn gwybod y pethau anodd sydd fod gyda fi di Mawrth, di Merched, dydd Iau, di Gwener. Ond chi'n gwybod beth, gyda sialensi newydd bob dydd, mae yna stor newydd neu mae yna tywalliad newydd o gariad ac o dosturiaethau yr arglwydd ar ei bobl. Yn wir, mae'r awdur yn dod at ei derfyd fel hyn yn gweud, nid oes terfyn ar gariad yr arglwydd ac yn sicr i phallai dosturiaethau, y maent yn newydd bob bore. Bob bore. Does dim Groundhog Day fel petai i bobl yr arglwydd. Bob bore maen nhw newydd. Chi'n gwybod y gan Bob Saesneg Stand By Me, na i ddim eich canu fe i chi. Mae rhai pobl yn gweud, wel, a dyna yw ffyddlondeb yr arglwydd fod yr arglwydd yn sefyll gyda'i bobl. Ac wrth gwrs, dyna, mae'n rhan o ffyddlondeb yr arglwydd i fod yn sefyll gyda'i bobl. Ond beth yw'r gwarant? Beth yw'r garanti fod yr arglwydd yn sefyll gyda'i bobl? Wel, eto cyfamod yr arglwydd. Chi'n gweld mae Duw yn berffeth. Gall Duw ddim dweud unrhyw fath o gelwydd, does dim unrhyw rechionen o gelwydd yn perthyn iddo fe. A trwy gyfamod mae e wedi clymyd i hun i'w bobl, dwi'n eiddo i chi a chi'n eiddo i fi. Os yw Duw yn mynd i wadu i bobl, bydd yna'n golygu fod yn rhaid iddo fe ddweud celwydd, bod wedi torri a ddewyd. Ac os mae e'n dweud celwydd, mae hynny'n golygu fod e ddim yn dduw. Ond mae deioni
cariad, tosiariaethau, ffyddlondeb yr arglwydd, maen nhw wedi glymyd i'w gyfamod e, a mae gyfamod e wedi glymyd i'w gymeriad e. A oherwydd fod Duw yn dragwyddol, mae'n amhosibl i ddileu ei ddeioni tuag at i bobl. Mae'n dasg amhosibl i gariad, tosiariaethau a ffyddlondeb yr arglwydd i gael ei wyro ac i gael ei ddileu oddi wrth i bobl. Oherwydd tas hynny'n digwydd, bydde yna'n golygu fod Duw wedi methu. Ac os yw Duw yn methu, wel Duw ddim yn dduw. Ac mae hynny'n amhosibl. Nid oes terfyn ar gariad yr arglwydd. Ac yn sicr ni ffallai dostiwreithau, mae'n dyn newydd bobore a mawr dy ffyddlondeb di. A falle bydde rhywun yn dweud mewn Trystan bach, i ti yn edrych ar y darn yna, ac ti'n cymryd allan o'i gyd-destun, edrych ar y dioddefent mae'r bobl yn mynd trwyddo nhw. Mae Jerusalem wedi syrthio, nes ti ddarllen am y dioddefent. Darllen eto, adnod 19, cofiaf yn rhallod am crwydro, wermod ar bystl, rwyf ni gofio'n wastad wedi fy yn yr ostwm. Bydde Jeremiah mae'n siŵr yn cael rhyw ddiagnosis o post-traumatic stress syndrome yn y dyddiau ni. Mae'n methu cael gwared y darluni o ofnadw. Mae e wedi gweld. Mae'r awyr fel y fagddi iddo fe. Mae reality y dioddefent. Ac eto, dyna pam fod y geiriau yma mor brydferth nid oes terfyn ar gariad yr arglwydd. Yr un awdur sydd wedi sgwennu'r geiriau yma, a sydd wedi profi'r dioddefent ofnadw. Mae Jeremiah, mae e'n gwybod am y dioddefent. Mae e'n gweld yn glir. Ond ar yr un pryd, mae e'n gwbl sicr fod daioni yr arglwydd bod e ddim yn pallu. Mae e'n gwbl sicr fod tosturiaethau yr arglwydd o hyd yn llifo tuag ato fe yn newydd bobore ac fod ffyddlondeb yr arglwydd yn fawr. Yn y tywyllwch, mae e'n gweld seren daionus Duw. Chi'n gweld, mae Duw yn gyflawn. A mae angen i ni weld Duw yn ei holl gyflawn. Ar ambell tro, mae gyda ni ryw olwg seesaw Dduw. Chi'n gweld beth yw seesaw, chi'n gweld mewn parc. Dwi'n siŵr ys ni'n rhoi nhw'n y bellach o achos iechyd y diogelwch. Ond eisiau chi ddychmygu bod fi ar seesaw, bod fi un ochr, a bod Osian yn mab 19 mis i'r ochr arall. Dyw ddim lot o hwyl. Dyw ddim yn mynd i weithio. A chi, mae'r ambell waith, ni'n gallu edrych ar Dduw mewn ryw olwg seesaw, hynny yw, Duw cariad Duw. Ac i ni'n meddwl am y cariad yna mewn ffordd anghywir, ac ni'n gweld mae Duw fel rhyw fath o dylwyth teg, a ta ond pethau da mae fod i arllwys drosto ni. Os taw felly ni'n gweld Duw, mae yna broblem, ac mae yna bethau anodd yn digwydd mewn bywyd. Mae yna afiechyd yn dod, mae yna brofedigaethau yn dod. Ac os i ni ond ar un ochr, a rhyw olwg anghytbwys y Dduw, ni'n mynd i golli golwg. A ni'n mynd i gael ein siorio pan mae pethau'n anodd yn dod. Ond pan ni'n gweld, Duw cariad yw. Ond yn y cariad yna, mae e'n sofran. Ac mae e'n rheoli pob dim, hyd yn oed y pethau anodd sydd yn digwydd i mi. Wel, fe fydd na gydbwysedd. Ac fyddwn ni'n gallu dal ar cariad Duw, a caniatáu iddo fe'n tywys ni i ochr arall ein profedigaethau. I ochr arall ein dioddefent ni. Dyna beth sy'n anodd pan i chi'n mynd trwyddi. Dyna beth sy'n anodd pan fod y dioddefent a'r emosiynau yn gignoeth. Cael golwg cywir o Dduw. Sut oedd Jeremiah yn cael golwg cywir o Dduw? Wel, i ni'n gweld fod yn rhaid iddo fe feddwl. Adnod 21, cyn yn adnodau ni, mae'n gweud hyn, meddyliaf yn wastad am hyn, ac felly disgwyliaf yn eiddgar. Neu gwyn rhyfedd, mae pethau anodd bywyd, mae dioddefent bywyd, pethau chi wedi gweld. Does dim rhaid fi eistedd lawr a meddwl yn galed iawn am rheina. Maen nhw'n dod yn naturiol i fi. Gofidiau, problemau, yn dod yn naturiol. Ond os dwi eisiau golwg cywir o Dduw, golwg ffeithiol o Dduw, o bwy yw e, yn ei gariad, yn ei dystioraethau, yn ei ffyddon, mae rhaid fi eistedd lawr a mae rhaid fi feddwl. Ac mae yna'n cymryd ymdrech. Mae rhaid fi gymryd stoc i atgoffa fi o ddeioni Duw. A dyna mae Jeremiah yn gwneud fan hyn. Mae e'n meddwl meddyliaf yn wastad am hyn. Ac felly disgwyliaf yn eiddgar nid oes terfyn ar gariad yr arglwydd. A felly bod chi'n gweld mae'n amhosib i fi wneud, ti'n gwybod am y bremau. Drychwch ar Jeremiah. Mae e mewn sefyllfa amhosibl.
Ond yn y sefyllfa amhosibl na mae'n stopio. Mae e'n meddwl. Ac mae e'n sylweddoli fod yna dasg amhosibl. Nid oes terfyn ar y gariad yr arglwydd. Ac yn sicr ni ffallai ystyriaethau mae'n newydd bobore mawr diffoddondeb. Ac wrth iddo fe orfodi hun i feddwl am gariad Duw, am dosturiaethau, am ffyddlondeb Duw, mae e'n dod i osod ei ymddiriediaeth yn yr arglwydd. Yn trydydd am pwynt ola ni yw hyn, disgwyl wrth yr arglwydd. Disgwyl wrth yr arglwydd. Mae'n atgoffa ei hun o ddaioni Duw. Ni'n darllen yn adnod 24. Mae wedi atgoffa ei hun o ddaioni Duw, ac yna ni'n darllen dywedais, yr arglwydd yw fy rhan. Yr arglwydd yw fy rhan. Y gair Saesneg ddyn, fydde portion. Yr arglwydd yw fy etifeddiaeth. Beth mae hyn yn ei olygu yr arglwydd yw fy rhan? Wel, os chi'n gwybod yr Hen Testament, byddwch chi'n cofio fod llwyth Lefi, pan eithon nhw mewn i dir Canan, fod nhw heb dderbyn unrhyw etifeddiaeth o safbwynt y tir. Oedd y lefied i gwaith nhw, oedd gwasanaethu yn y deml, helpu y mywyd crefyddol, Israel, ac yr arglwydd yn dweud nhw, does na ddim etifeddiaeth yn y tir i chi, ond yr arglwydd yn dweud, fydd eich etifeddiaeth chi. A chi'n gweld dyna beth sydd fan hyn. Mae Jerusalem wedi llosgi'n ilw. Ac i'r iddew, Jerusalem oedd yr yn y goron. Ac wrth i Jeremia wylo, mewn ei ffordd mae wedi colli pob dim. Ac eto ar yr un pryd mae'n sylweddoli fod ganddo fe'r cyfan oherwydd mae'r arglwydd yw ei etifeddiaeth. Mae'r arglwydd yw ei rhan. Y gair etifeddiaeth yma, hynny fod pob dim sydd angen arno fe. Y gair yma rhan, fod ganddo fe bopeth ar gyfer bywyd, fod ganddo fe ddiogelwch. Mae popeth wedi mynd. Mae Jerusalem, y berl yng nghoron Ryddew wedi mynd. Ac eto, oherwydd mae'r arglwydd yw rhan yr awdur yma, mae ganddo fe bopeth. Yn 1994 fe oedd yna rhyfel cartre ofnadw yn Rwanda. Gwirarfog yn lladd lleiafrifoedd Tutsi, lladd Hutus a Tuas. Ac mae'n angyfyfru fod yna filiwn o bobl wedi marw, miliwn o bobl, mae'n anodd dychmygu. A nes i ddarllen stori ddiweddar am genhadwr oedd yn Rwanda yn ystod y cyfnod yma, ac mae'r genhadwr yma yn dod ar draws dyn oedd wedi colli popeth, wedi colli ei deulu, nhw wedi cael ei lladd, wedi colli ei iddo i gyd, ond dyma wedodd y dyn yma. Doedd ddim yn gwybod mae'r Iesu oedd y cyfan oedd angen arna i, hyd nes mae'r Iesu yn unig oedd gen i. In Saesneg, I never knew Jesus was all I needed until Jesus was all I had. Dwi'n credu bydd y Jeremia yn gwybod beth oedd y dyn yn ei feddwl. Ar un llaw wedi colli y cyfan. Ac eto, roedd ganddo fe'r cyfan oherwydd fod ganddo fe'r arglwydd Iesu. Yr arglwydd yw fy rhan. Ac o achos mae'r arglwydd yw rhan yr awdur, y bardd, y Jeremia fan hyn, beth sy'n digwydd? Beth mae'n gwneud nesaf? Wel, yr arglwydd yw fy rhan, am hynny disgwyliaf wrtho. Disgwyliaf wrtho. Beth yw'r disgwyliaf yma? Wel, mae'n ymddiried yn yr arglwydd. Mae'n dibynnu ar yr arglwydd. Dyw e ddim yn dibynnu ar nerth ei hun, mae'n dibynnu ar yr arglwydd. Ydy, yng Galarnad, sut mae'n dibynnu ar yr arglwydd? Wel, mae'n taflu gwestiynau yr arglwydd. Mae'n wylod yr arglwydd. Ac wrth wneud hynny, mae'n aros, mae'n dibynnu ar arglwydd. Mewn ffordd, dyw e ddim yn tynnu lyged i ffwrdd oddi wrth yr arglwydd. Os chi fel y fi, chi ddim yn hoffi disgwyl i chi. Chi ddim yn hoffi aros. Ac ambell waith, fi'n credu bod ni'n disgwyl oddi wrth yr arglwydd yn debyg iawn, falle, i sut ni'n disgwyl pan ni'n mewn cyw ar y ffôn. Chi beth di ffonio cwmni yswiriant. A maen nhw'n gweud i chi bod eich galwad chi'n bwysig iawn, ac mae yna rhyw gerddoriaeth o rhywbeth fel Kylie Minogue, locomotion, a chi wedi bod yn gwrando fe am y canfed tro, ac ar ôl canfed tro i wrando fe, chi'n rhoi lan. Chi'n rhoi'r ffôn ar y ford, chi'n mynd mlaen gyda'ch jobs, chi'n edrych ar y teledu, chi yn gwrando, ond rhyw hanner gwrando yw e. Does na ddim disgwyliad, does na ddim canolbwyntio. A pan fod y cwmni yswiriant yn y diwedd yn ateb y ffôn, chi'n cael gymaint y sioc, chi'n codi'r ffôn, a chi'n gwasgu'r bwtwn engage, a chi'n gofod dechrau gyd eto. Chi wedi colli'ch cyfle. Pam?
O'ch chi ddim yn aros, o'ch chi ddim yn disgwyl yn gywir. Yn ein dioddefent, yn ein poen, mae gan yr arglwydd lot i ddweud wrthon ni. Lot i'n dysgu ni. Oedden ni'n gwrando arno fe? Oedden ni'n ffocysu arno fe? Neu ydyn ni'n rhyw roi hanner clust iddo fe? So mae problem gwrando i'r cwmni ffôn pan chi'n ffonio'r cwmni yswiriant yw hyn. Chi wedi cael digon o Kylie Minogue a'i locomotion a chi'n gweud, wel, lle ddim aros, dwi jyst yn rhoi'r ffôn lan. Gwrandwch chi Jeremiah fan hyn. Gallai fe fod i rhoi'r ffidl yn y to. Gallai fe fod i rhoi'r gorau iddi. Mae sefyllfa Covid wedi bod arno ni. Lot o Gristnogion. Allan o arfer o gapel ac yn y blaen ac falle'n teimlo fel rhoi'r gorau iddi. Peidiwch rhoi'r gorau. Mae'n werth disgwyl oddi wrth yr arglwydd. Achos wrth i ddarllen gweddill yr ysgrythur, fod Jeremiah ddim yn ei weld eto, nid galarnad oedd diwedd y stori. Dyna'r broblem am dioddau, chi mewn un man penodol, a chi'n meddwl mae'r man yna sy'n mynd i fod am byth na. Dyw ddim wedi gorffen gyda'i bobl eto. Mae Dyw yn dod â'i bobl nôl i Jerusalem fel yr addawodd e. Mae yn danfon y goredwr mae wedi addo. Mae'r goredwr yr arglwydd Iesu'n dod yn cymryd ein pechodau ni arno fe ei hun, yn adnewyddu ni, yn adferniaeth Dduw, mae e'n codi'r trydydd dydd, ac mae e'n dod eto. A pan bydd e'n dod eto, fel mae C.S. Lewis yn dweud, fydd y gwyliau ysgol tragwyddol wedi dechrau. A fydd y dioddau poenus a'r dysgu poenus mae rhaid i ni fel saint i wneud yn y byd yma drosto. Peidiwch rhoi'r gorau i Dduw. Mae'n werth disgwyl oddi wrtho fe. A'r arglwydd yw eich rhan y chi, eich etifeddiaeth chi, eich popeth chi, eich diogelwch tragwyddol. Os taw fe fyddwch chi yn disgwyl amdano fe. Hyd yn oed pan fod yr awyr yn ddi fel y fagddi, bydd eich llyged chi'n ffocysu ar y seren ddisglair o wirionedd, o'r gwirionedd am ddeioni Dyw, am gariad, tosturi, ffyddlondeb, di-droi nôl Dyw. Chi'n mwyn y gan Saesneg na un di chi? I can see clearly now, the rain has gone. I can see all obstacles in my way. Gone are the dark clouds that had me blind. It's going to be a bright, bright, sunshiny day. Mae'n gan fy chyfryd. Mae yna broblem yn dos e. Ambell waith dyw'r glaw ddim yn peidio. Ambell waith mae'r rhwystrau ddim yn diflannu, ac ambell waith dyw'r cymylau ddim yn clirio. Be sydd angen ar y Cristion yw mae'r arglwydd yw i'r rhan e, ac i fod e'n disgwyl wrth yr arglwydd, ac yna hyd yn oed trwy ddagrau, hyd yn oed trwy dor calon, wrth ddisgwyl wrth yr arglwydd sy'n rhan iddo fe. Mae ein ei hi yn gallu gweld yn y tywyllwch, seren ddisglair daioni Dyw. Nid oes terfyn ar gariad yr arglwydd, ac yn sicr ni ffallai dysuraethau. Y maent yn newydd bob bore, a mawr yw diffyddlondeb. Dwedes yr arglwydd yw fy rhan, am hynny disgwyliaf wrtho, mwyn I enw. Amen. Ni am ganu gyda'n gilydd o'r llyfr y minnau, rhif 44. 44, eminantles, ddeunaid, bendithia'r arglwydd, a chofiau hwythoni o hyd. Mae ddeiodd y holl anbereddau, a chawodd y lesgedd I gyd, gwaredodd y fywyd o ddisgwyl, a gras y coronodd y ben, diwallodd y fwrdd a deioni, at seinier ei fawr hyd yn en, trigarog, a graslan yw'r arglwydd. Hwyr frydig I lyd I roi lle, nid byth y mae'n cadw di gofaint, nid byth yr ymroson e fe. Fel tad, wrth ei blant y tosturio, mae'n cofio mae llwch y tydwy. O fenaid, bendithia'r arglwydd, bendithia'r arglwydd, byth mwy. Rhy ganid yn gilydd. Oh
Dduw ein tad, i ni'n diolch i ti am ddidwylliad y gair ac am onestrwydd y gair. I ni'n gwybod fod dy bobl di wedi mynd trwy blinderau mawr arglwydd. Ac eto i ni'n diolch i ti yng nghanol y blinderau yna. Dy fod ti yn dduw sydd yn ffyddlon, dy fod ti yn dduw ble lle mae dy gariad di yn ddidroi nôl, ac arglwydd, dy fod ti yn dy ras yn llawn tosturi at y bobl. Cynnal ni yn ôl geiriau'r adnodau yna yn ystod yr wythnos yma, mwyn dy enw mawr. Amen.